A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala alaihi salam, asyaratun tamna'u min asyaratin. Qala dawuh Kanjeng Nabi alaihi salam, asyaratun utawi 10, tamna'u iku nyegah yo asyaratun min asyaratin saking 10 kang weneh. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan bahwa ada 10 surah, 10 surat yang di dalam Al-Quran. Nah, itu mempunyai kemampuan menyegah daripada 10 perkara yang ditakuti oleh manusia. Jadi 10 surah ini, 10 surat ini mempunyai kemampuan, kata Nabi, mencegah, menolak 10 perkara yang ditakuti oleh hamba-hamba Allah, oleh umat manusia. Pertama, suratul Fatihati, tamna'u min ghadabi rabbi. Utawi suratul Fatihah, tamna'u iku nyegah ya suratul Fatihah min ghadabi rabbi saking bendune pangeran. Surah pertama yaitu surah Al-Fatihah. Surah Al-Fatihah dikatakan Nabi ini mampu mencegah, menolak kemurkaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi orang yang senantiasa membaca suratul Fatihah, mewiridkan suratul Fatihah, maka dia tidak akan dimurkai oleh Allah. Karena suratul Fatihah itu menarik akan rahmatnya Allah, akan kasih sayangnya Allah, khususnya terhadap pembaca suratul Fatihah tersebut. Nah, itu surah yang pertama. Kemudian wa suratu Yasin. Wa suratu Yasin utawi surah Yasin. Qira'atu iku tawi bacane suratu Yasin. Tabna'u iku nyegah ya surah Yasin al-faqata in kefakiran, kemiskinan, kemelaratan. Surah yang kedua kata Nabi adalah surah Yasin. Nah, surah Yasin itu kalau kita baca, kita dawam, kita istiqomahkan, kita jadikan wiridan, maka itu akan mampu mencegah, akan mampu menolak, akan mampu membendung bagi pembacanya terserang hidup miskin, terserang hidup susah, terserang hidup melarat. Jadi bagi orang yang mengamalkan surah Yasin, maka insya Allah hidupnya tidak akan susah, hidupnya tidak akan melarat. Karena surah Yasin kata Nabi, qira'atuha tamna'ul faqata, mampu mencegah, mampu menolak kemelaratan. Wa suratud Dukhan. Wa suratud Dukhan utawi surah Ad-Dukhan. Qira'atuha iku ta'i macane surah Ad-Dukhan, tamna'u iku nyegah ya surah Ad-Dukhan ahwalal qiyamati ing piro-piro pekiuh utawa piro-piro kang den wedening dina kiamah. Surah yang ketiga yaitu surah Ad-Dukhan. Nah, surah Ad-Dukhan ini kalau kita terus-menerus membacanya, nah ini akan mampu menolak, mencegah daripada sesuatu yang mengerikan, sesuatu yang kita takuti kelak di yaumul qiyamah. Jadi nanti bagi pengamal surah Ad-Dukhan tidak ada rasa ketakutan, tidak ada rasa kekhawatiran kelak di yaumul qiyamah. Wa suratul Waqi'ati utawi surah Waqi'ah. Wa suratul Waqi'ati utawi surah Waqi'ah. Qira'atuha iku tawi macane surah Waqi'ah
tamna'u iku nyegah ya suratul waqiah al-faqra ing kefakiran. Kemudian surah yang kelima yaitu surah al-waqiah. Surah al-waqiah ini kalau kita rajin, rutin, istiqomah membacanya, nah ini akan mampu membendung, menolak kefakiran. Jadi bagi orang yang mengamalkan membaca suratul waqiah, tidak akan terserang fakir, tidak akan keserang penyakit susah. Jadi yang ada hidupnya akan mudah berkah suratul waqiah. Kemudian wa suratul mulki utawi surah al-mulk qiraatuha iku macane surah al-mulk tamna'u iku nyegaya suratul mulk azabal qabri ing siksaan kubur. Kemudian surah yang kelima, yaitu surah al-mulk. Surah al-mulk ini kalau kita rajin membacanya, nah ini akan mampu mencegah bagi pengamalnya itu daripada siksaan kubur. Jadi orang-orang yang mengamalkan surah al-mulk, dia akan selamat daripada siksaan kubur. Kemudian surah yang keenam wa suratul kafirun tamna'u iku nyegaya suratul kafirun al-kufra ing kufur indan naz'i nalikane den cabuting ruh. Surah yang keenam adalah surah al-kafirun. Kata Nabi, surah al-kafirun itu mampu mencegah kekufuran seketika dicabut ruh. Jadi bagi pengamal daripada surah al-kafirun, seketika dicabut ruhnya, maka tetap dalam keadaan iman dan Islamnya. Karena kata Nabi, suratul kafirun tamna'u al-kufra indan naz'i. Surah al-kafirun mampu menolak kekufuran seketika dicabutnya ruh. Kemudian surah yang ketujuh wa suratul ikhlas. Surah al-ikhlas qiraatuha iku macane suratul ikhlas tamna'u iku nyegaya surah al-ikhlas an-nifaqo ing munafik. Yang ketujuh surah al-ikhlas. Surah al-ikhlas itu akan membuat orangnya terselamatkan daripada perbuatan munafik. Karena kata Nabi tamna'un nifaqo, bagi pengamal pembaca surah al-ikhlas akan dicegah, akan ditolak, akan dijauhkan dari perbuatan munafik. Surah yang ke-8 wa suratul falaq, surah al-falaq qul a'udzu birabbil falaq. Qiraatuha iku macane surah al-falaq tamna'u iku nyegaya suratul falaq hasadal hasidina ing hasude utawa ing dengkine wong kang dengki kabeh. Surah yang ke-8 surah al-falaq. Nah ini kalau kita rajin membacanya, maka ini akan mampu mencegah, menolak daripada perbuatan hasudnya orang-orang yang hasud, perbuatan dengkinya orang-orang yang dengki. Wa suratun nasi, wa suratun nasi yang ke-10 surah An-Nas tamna'u iku nyuguh ya surah An-Nas kuna dubrabinas al-waswasa ing waswas. Surah yang terakhir yang ke-10 ya surah An-Nas. Nah itu akan mencegah daripada penyakit waswas.